Donasi dakwah Yufid. Yuk berikan amal jariah terbaik Anda untuk dakwah dan pendidikan Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, demikian juga para pemirsa yang dirahmati Allah Azza wa Jalla. Puji dan syukur hanya milik Allah semata. Kita memujinya dan bersyukur atas seluruh nikmat yang diberikan kepada kita semua, sehingga pada kesempatan malam yang berbahagia ini alhamdulillah telah hadir di hadapan kita Syekh Abdurrahman ibn Muhammad ibn Musa Al-Nasr hafizahullah ta'ala. Beliau kesekian kalinya tidak bosan-bosannya memberikan kita hadiah-hadiah ilmu yang bermanfaat dengan izin Allah Azza wa Jalla untuk urusan dunia kita, demikian secara khusus untuk urusan akhirat kita. Maka kita ucapkan bagi guru kita Syekh Abdurrahman jazahullahu khairal jaza, dan kita akan persilahkan beliau pada kesempatan malam ini untuk memberikan tausiahnya, nasihatnya. Falyatafaddal mashkura ma'jura. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن الجنة هي دار كرامة الله جل وعلا لأوليائه، وقد بين الله جل وعلا في كتابه وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وسلم أسباب دخول الجنة. ومن أصول تلك الأسباب ما جاء في حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه في صحيح مسلم، قال عليه الصلاة والسلام: من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم وجبت له الجنة. فمن أسباب دخول الجنة، من أصول الأسباب، تحقيق الرضا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا صلى الله عليه وسلم. وكيف لا يكون تحقيق هذا الرضا سببا لدخول الجنة ومدار هذه الأصول الثلاثة مدار النجاة عليها، مدار النجاة على هذه الأصول. لذلك كانت محل السؤال في القبر، فإن كل عبد منا سيسأل في قبره هذه المسائل: من ربك؟ من نبيك؟ ما دينك؟ فالنجاة مدارها على هذه المسائل. من حقق الرضا بالله ربا وفق للسؤال على السؤال الأول، وفق للإجابة على السؤال الأول وهو من ربك. ومن حقق الرضا بالإسلام دينا وفق للإجابة على سؤال ما دينك. ومن حقق الرضا بمحمد رسوله صلى الله عليه وسلم وفق للإجابة على سؤال من نبيك. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من أولئك. Hadirin rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Beliau hafizahullah ta'ala memuji Allah subhanahu wa ta'ala dan meminta pertolongan kepada Allah dan meminta ampunan kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan membawakan khutbatul hajah
Kemudian setelah itu beliau bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan beliau mengatakan, sesungguhnya surga Allah Azza wa Jalla dialah negeri dan rumah kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada para walinya. Dan telah dijelaskan oleh Allah Azza wa Jalla di dalam kitabnya. Demikian juga melalui lisan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam sebab-sebab untuk masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di antara pondasi dari kesekian atau dari seluruh pondasi sebab-sebab untuk masuk ke dalam surga Allah Azza wa Jalla itu sebagaimana yang tertera di dalam hadis Abu Sa'id Al-Khudri yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang ridha Allah sebagai Rabbnya, Islam sebagai agama baginya, kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabinya, maka Allah Subhanahu wa taala masukkan dia ke dalam surga. Maka di antara pokok dari sebab masuknya seorang hamba ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala yaitu dia meridhai Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabbnya. Kemudian Islam sebagai agama baginya. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabinya dan rasulnya. Bagaimana tidak akan dijadikan hal itu sebagai asbab tentu untuk mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala, kita harus mewujudkan Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabb kita dan kita ridha sebagai sesembahan kita. Kenapa demikian para hadirin rahmatullah azza wa jalla, yang menjadi pondasi dan pokok untuk sebab masuk ke dalam surga? Karena disinilah atau tiga pondasi inilah dia pondasi atau sumber keselamatan. Oleh karena itu, inilah dia pertanyaan-pertanyaan yang akan dilontarkan di dalam kuburan. Setiap hamba akan ditanya dengan pertanyaan-pertanyaan tersebut, yaitu man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma dinuka. Kalau kita mampu untuk menjawab, maka selamatlah kita. Maka untuk mewujudkan dan menjawab pertanyaan pertama, harus kita benar-benar wujudkan bahwasanya kita ridha Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabb kita. Ketika kita ridha Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabb kita, maka mampulah kita menjawab pertanyaan pertama, man rabbuka. Kemudian barang siapa yang mewujudkan Islam sebagai agama baginya, maka dia akan mampu untuk menjawab pertanyaan yang kedua, wa madinuka. Dan barang siapa yang mewujudkan bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabinya, dia ridha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabinya, maka dia pun akan sukses untuk menjawab pertanyaan yang ketiga, wa man nabiyuka, siapa nabimu. Hadha ar-ridha billahi rabban wa bil islam dinan Muhammadan nabiyya sallallahu alaihi wasallam huwa sabilu dhawq ta'am al-iman. فقد قال عليه الصلاة والسلام في حديث العباس عم رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. فإذا أردت يا عبد الله أن تذوق طعم الإيمان وأن تجد حلاوة الإيمان، أن تعبد ربك بخشوع وبحضور قلب وتذكره بمواطأة للقلب على اللسان، وألا تكون عبادتك مجرد عادة مجرد حركات لا روح فيها، فابحث عن كل ما فيه تحقيق لحلاوة الإيمان وطعم الإيمان. ومن أصول ذلك هذا الرضا، فإنه جنة الدنيا في الدنيا، وفي الآخرة هو سبيل دخول الجنة كما مر معنا في الحديث. ومن أدرك ذلك ما كان ينبغي له ولا يتصور منه أن يرتد عن دينه أو أن يشك في شيء من هذا الدين، لأنه
بلغ رتبة بلغ درجة خالط فيها الإيمان بشاشة قلبه، فما كان للشك إليه سبيل، وما كان للريب إليه سبيل، لأنه ذاق طعم الإيمان. فالناس في عبادتهم وفي توحيدهم وفي سيرهم إلى الله في شأن، وهو في شأن آخر. هذا الرضا هو سبيل ذلك، نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من أولئك. Hadirin rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Perkara ini yaitu ridha Allah sebagai Rabb kita, sesembahan kita, kemudian Islam sebagai agama bagi kita, kemudian Nabi Muhammad SAW sebagai Nabi kita dan Rasul kita. Itulah jalan untuk meraih manisnya iman. Jalan untuk meraih manisnya iman. Sebagaimana dalam hadis Al-Abbas, pamannya Rasulullah SAW, Nabi SAW telah bersabda, telah merasakan manisnya iman. Siapa atau manisnya Islam? Siapa? Orang-orang yang ridha Allah sebagai Rabb-nya, Islam sebagai agama baginya, dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasulnya. Oleh karena itu, merasakan atau apabila seseorang merasakan manisnya iman, manisnya beribadah, khusyuk dan tunduk, hatinya hadir, kemudian dia berzikir, apa yang di lisan sesuai dengan apa yang di hati, maka tentu tidak akan sama orang beribadah seperti ini dengan orang-orang yang beribadah sekedar hanya gerakan-gerakan lisan saja yang tidak memiliki nyawa sama sekali. Oleh karena itu para hadirin rahmatullah subhanahu wa ta'ala, siapa yang ingin meraih manisnya iman, raihlah dia pondasi-pondasi keredaan tersebut. Karena ingat para hadirin rahmatullah subhanahu wa ta'ala, pondasi-pondasi tersebut dialah jalan untuk masuk ke dalam surga Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, barang siapa yang telah meraih manisnya iman dengan dia ridha Allah sebagai Rabb-nya, Nabi Muhammad SAW sebagai Rasulnya, Islam sebagai agama baginya, maka tidak pernah akan terbayang dia bisa meninggalkan agama Islam, dan tidak pernah akan ada keraguan pada dirinya sama sekali. Dan itulah iman ketika tercampur dan merasuk ke dalam hati seseorang. Tidak akan ada jalan sama sekali untuk meragukan Allah subhanahu wa ta'ala, meragukan Islam, meragukan Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Karena dia telah merasakan manisnya iman. Oleh karena itu para hadirin rahmatullah subhanahu wa ta'ala, manusia dalam ibadah mereka, dalam tauhid mereka, dalam perjalanan mereka menuju Allah subhanahu wa ta'ala, bergantung pada hal tersebut. Bergantung pada keredaan Allah sebagai Rabb-nya, Muhammad SAW sebagai Rasulnya, kemudian Islam sebagai agama baginya. Dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan kita orang-orang yang termasuk di dalamnya. وهذا الرضا بالله ربا وبالإسلام دينا محمد رسولا صلى الله عليه وسلم لا يثبت بمجرد الدعوة، بل هو رضا من القلب، رضا قلبي ولساني وعملي. فليس كل من قال أنا مسلم يكون راضيا بالإسلام دينا، وليس كل من يقول ربي الله يكون حقق حقيقة هذه الدعوة، وليس كل من يقول أنا من أتباع محمد صلى الله عليه وسلم، أنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، أنا أحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ليس كل من قال ذلك يكون باذلا لثمن ذلك بقوله وقلبه وفعله بصدق إيمانه. فهذا أمر عظيم، حري بكل واحد منا أن يعرض حاله على هذه الحقيقة، حقيقة الرضا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. وهذا ما سنبينه إن شاء الله في هذه المحاضرة.
سنبين شيئا من معاني الرضا بالله ربا. كيف أكون راضيا بالله ربا على الحقيقة؟ وكيف أكون راضيا بهذا الدين؟ كلنا من أهل الإسلام، كلنا أكرمنا الله بهذه المنة التي لا أجل منة منها، منة أن تكون مسلما، أن تكون عبدا لله. هذه المنة تستوجب شكرا، تستوجب أداء لحقها، تستوجب تمسكا بها وطلبا للثبات عليها. فإن الفتن كثيرة وحاضرة والقلوب ضعيفة، وكثير من الناس كما خوفنا صلى الله عليه وسلم في آخر الزمان في أزمنة الفتن ينقص كثير من الناس على أعقابهم، تراه يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، ويصبح مؤمنا ويمسي كافرا والعياذ بالله. وما ذاك إلا لأنه ما صدق في دعواه، وما شكر نعمة الله عليه يوم أن أتى الله به وبنا جميعا إلى هذا الدين، وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، لا بجهد منا ولا ببذل ولا بتعب. هذه منة عظيمة لا بد أن نستحضرها، ولا بد أن نشكرها، ولا بد أن نزداد استمساكا بها وحرصا عليها، لا سيما في أوقات الفتن، في أوقات خوف وخجل بعض المسلمين والعياذ بالله من الانتساب للإسلام، في زمان يحرص كثير من المسلمين إلى تطويع الإسلام ليرضي أعداء الله. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. هؤلاء دعاة على أبواب جهنم، يريدون من الإسلام رسوما وأشكالا ومظاهر جوفاء لا حقيقة فيها ولا روح فيها إلا الاسم. لذلك سيكون مدار حديثنا إن شاء الله حول شيء من معاني هذه الأبواب: الرضا بالله ربا، والإسلام دينا، وبمحمد رسولا صلى الله عليه وسلم. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala. Perkara ini ridha Allah sebagai Rabb kita, Islam sebagai agama untuk kita, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul kita. Ini bukan sekedar ungkapan, bukan sekedar pengakuan, tetapi dia harus benar-benar ridha dengan hati kita, ridha dengan lisan kita, ridha dengan amalan kita. Karena tidak semua orang yang mengatakan saya muslim, dia telah ridha Allah sebagai Rabbnya, Islam sebagai agama baginya, sebagai agamanya, kemudian Nabi Muhammad SAW sebagai Rasulnya. Demikian juga tidak semua orang mengatakan Rabbku Allah, dia telah mewujudkan hal ini. Maka jangan sampai hanya sebatas pengakuan saja. Dan di zaman sekarang ini banyak orang mengatakan saya mengikuti Nabi Muhammad SAW, saya mencintai Nabi Muhammad SAW. Tetapi kalau dia belum mewujudkan secara lisan, secara hati dan anggota badan, belum dikatakan orang itu ridha kepada Allah atau ridha Allah sebagai Rabbnya, Islam sebagai agamanya, Nabi Muhammad SAW sebagai nabinya. Dengan demikian, mesti dengan hati kita, dengan lisan kita, dengan anggota badan kita ridha, karena ini adalah perkara yang besar. Amat layak seorang muslim memperhatikan hal tersebut, dan ini yang akan kita kaji dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Apa makna dari ridha? Bagaimana kita menggapai ridha Allah Subhanahu wa taala? Karena ingat para hadirin rahmati Allah Azza wa Jalla, Islam adalah agama yang paling mulia, dan ini merupakan pemberian Allah Subhanahu wa taala yang sangat besar.
yaitu nikmat yang begitu besar yang diberikan kita oleh Allah. Kita menjadi seorang muslim, kita menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala, kita menjadi pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini mewajibkan kita untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan terus kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih di zaman fitnah sekarang ini, yang mana hati-hati kita ini hati-hati yang lemah. Dan di zaman ini begitu banyak apa yang telah disebutkan, dikhawatirkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu manusia berbalik meninggalkan agama mereka. Ini apa? Menuntut kita untuk terus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dikala orang banyak terkena fitnah yang hanya mereka mengatakan dirinya Islam, sebagaimana disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, paginya beriman, sorenya sudah kafir, sorenya beriman, paginya sudah kafir, waliyadzubillah. Kenapa sampai terjadi demikian? Karena dia tidak jujur dalam ucapannya. Allah sebagai Rabbku, Islam sebagai agamaku, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabiku dan rasulku. Dan dia tidak syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas pemberian Allah Subhanahu wa taala, nikmat yang begitu besar yang dengannya Allah Subhanahu wa taala lebihkan kita di atas seluruh makhluknya, yang mana semuanya itu kita diberikan oleh Allah Azza wa Jalla tanpa ada usaha besar dari kita, tanpa ada lelah dari kita. Semata-mata ini nikmat yang sangat agung yang wajib kita syukuri, yang wajib kita kembalikan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, yang menuntut kita semakin bertambah kuat, berpegang teguh di musim fitnah, di zaman fitnah, yang mana di zaman sekarang ini orang pun malu berpegang teguh dengan agamanya, dengan Islamnya, bahkan malu mengatakan dirinya sebagai muslim. Kenapa semuanya itu dilakukan? Dia ingin mengikat Islam, mengkerdilkan Islam, dia ingin mencari keredaan musuh yang hanya dia inginkan Islam hanya sebatas nama. Ingat apa kata Allah Azza wa Jalla dalam Al-Quran, yang artinya tidak pernah akan ridha Yahudi dan Nasrani sampai kalian mengikuti agama mereka. Orang-orang seperti ini waspadailah mereka. Mereka adalah dai-dai, penyeru-penyeru yang berada di pintu-pintu neraka jahanam. Mereka menginginkan dari Islam itu hanya sebatas nama, tidak ada hakikatnya. Maka inilah dia para hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan malam ini akan kita kaji, ini akan kita bahas apa makna hakikat atau apa hakikat dan makna dari ridha sebagai Allah sebagai Rabb kita, kemudian Islam sebagai agama kita, kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan rasul kita. فأما الرضا بالله ربا فهو أن ترضى به خالقا لك، رازقا لك، مدبرا لك، متصرفا فيك، حاكما في شؤونك الخاصة والعامة، لا مدبر لك غيره ولا مشرع لك غيره، إليه التحليل والتحريم، وهو إلهك الحق الذي لا يستحق العبادة سواه، وكل معبود في الوجود باطل إلا هو جل وعلا، فلا يستحق العبادة معه لا ملك ولا نبي ولا ولي ولا صالح ولا غير صالح، لا يستحق العبادة إلا هو جل وعلا. هو أكبر من كل شيء، توقن من هذا بهذا المعنى، فترى الله أكبر من كل شيء، وأنه هو الذي يجير ولا يجار عليه، هو الذي ينقذ الناجين، ولا منقذ لهم إلا الله. ومن أراد الله جل وعلا إيقاع بأس فيه فإنه لا راد لهذا الأمر، إليه تصريف الأمور تبارك وتعالى. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء. أما الخلائق فهم
مماليك لله، فقراء ضعفاء مدبرون، هم تحت قهره وتحت تصرفه، وهو القاهر جل وعلا فوق عباده. من لم يستقوي بالله فلا قوة له، ومن لم يستنصر بالله فلا نصر له، ومن لم يستهدي الله فلا هداية له، ومن لم يعتز بالله فلا عزة له، من لم يطعمه الله فلا مطعم له، ومن لم يتوكل على الله فلا ظفر له. لن يظفر بشيء لا حول ولا قوة إلا به تبارك وتعالى. له الدنيا والآخرة، له السماوات والأرض وما بينهما. كل مطلوب لك يا عبد الله ففي خزائن الله، وكل مرهوب لك فلا يقدر على دفعه عنك إلا الله جل وعلا. الدين دينه، والخلق خلقه، والكون ملك له، والجنة بعض رحمته، والنار بعض عذابه، وما عنده جل وعلا لا ينال إلا بطاعته وتوحيده. فالأمر كله إليه من قبل ومن بعد، وأن إلى ربك المنتهى. فهو ملاذك، وهو معاذك، وهو ملجأك. لا تفر منه إلا إليه. كل أمورك بيده جل وعلا، فبه تنزل حوائجك في الدين وفي الدنيا، وإليه ترد جميع أمرك. تقبل عليه في دعائك وتلح عليه في الدعاء، وتعلم أن الناس لا يقدرون على شيء إلا ما أقدرهم هو عليه جل وعلا. وبهذا يكمل تعلقك به تبارك وتعالى، ويكمل إقبالك عليه، ويكمل توحيدك. وهذا معنى عظيم، نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من العاملين به. نعم. Hadirin rahmat Allah Subhanahu wa taala. Poin pertama, makna dari kita ridha Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabb kita. Apa maknanya? Wajib kita ridhai Allah Azza wa Jalla, Dia menciptakan kita, Dia memberi kita rizki, Dia yang mengatur kita dan segala-galanya. Dia yang berbuat pada diri kita dan alam semesta ini. Allah Subhanahu wa taala, Dia yang hadir dalam segala urusan kita. Tidak ada yang mengatur urusan kita, tidak ada yang membuatkan kita syariat kecuali Allah Subhanahu wa taala. Hanya kepada Allah urusan halal dan haram. Hanya Allah Subhanahu wa taala ilah kita yang berhak, yang mana tidak ada yang berhak diibadahi kecuali Allah Subhanahu wa taala. Seluruh sesembahan selain Allah adalah sesembahan yang batil. Dan tentu ibadah tidak boleh diperuntukkan kecuali hanya kepada Allah, karena hanya Dia yang berhak. Tidak berhak diberikan kepada malaikat, tidak berhak diberikan kepada nabi, tidak berhak diberikan kepada wali, tidak berhak diberikan kepada orang saleh maupun bukan orang saleh. Karena apa? Ibadah itu hanya milik Allah Subhanahu wa taala semata. Allah Azza wa Jalla Maha besar dari segala-galanya. Ini wajib kita yakini makna yang seperti ini. Bahwasanya Allah Azza wa Jalla lebih besar, paling besar. Tidak ada yang lebih besar dari Allah Subhanahu wa taala. Allah yang melindungi, Allah tempat kita meminta keselamatan. Tidak ada yang bisa menyelamatkan siapapun meminta perlindungan kecuali Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya Allah Azza wa Jalla menghendaki kita mendapatkan musibah, tidak ada yang mampu menolaknya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kepada Allah Azza wa Jalla urusan segala-galanya. Kehendak Allah Azza wa Jalla apabila menginginkan sesuatu, Dia cukup mengatakan
jadi, maka pasti akan terjadi. Oleh karena itu para hadirin rahmat Allah Subhanahu wa taala, di muka bumi ini tidak ada yang bisa menyelamatkan kita kecuali Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang mengatur seluruh makhluk ini kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kita ini semuanya di bawah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, di bawah kendali Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena Allah Azza wa Jalla huwal qahir fawqa ibadi. Dia yang kuasa di atas makhluknya, di atas hamba-hambanya. Dan tidak ada, dan barang siapa yang tidak meminta, dan barang siapa yang tidak meminta kekuatan kepada Allah Azza wa Jalla, maka dia tidak punya kekuatan. Siapa yang tidak minta kemenangan kepada Allah Subhanahu wa taala, dia tidak pernah akan menang. Barang siapa yang tidak minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala, dia tidak pernah akan mendapatkan hidayah dan petunjuk. Barang siapa yang tidak meminta makanan kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak akan ada yang bisa memberinya makanan. Dan barang siapa yang tidak bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak pernah dia akan menang dan tidak pernah akan dibela oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak ada daya dan upaya serta kekuatan kecuali daya upaya serta kekuatan dari Allah Subhanahu wa taala. Bagi Allah Subhanahu wa taala miliknya dunia ini dan alam semesta ini. Milik Allah Subhanahu wa taala langit dan bumi. Seluruh permintaan ada pada perbendaharaan Allah Subhanahu wa taala. Hanya di tangan Allah Subhanahu wa taala semuanya. Dan ketika Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan, maka tidak bisa kita berbuat apa-apa. Seluruh keselamatan dunia maupun agama hanya di tangan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian makhluk ini semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Alam semesta ini milik Allah Subhanahu wa taala. Surga adalah sebagian dari kasih sayang Allah Azza wa Jalla. Neraka adalah sebagian dari siksa Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu para hadirin rahmat Allah Subhanahu wa taala, apa yang ada di sisi Allah tidak bisa kita meraihnya kecuali dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab segala sesuatu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Kepada Allah Subhanahu wa taala ujung segala-galanya. Siapa yang berlindung, siapa yang mencari perlindungan dan penjagaan, tidak ada tempat berlindung dan tidak ada tempat meminta penjagaan kecuali berlindung kepada Allah dan meminta penjagaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di tangan Allah Subhanahu wa taala segala-galanya. Oleh karena itu, siapapun yang punya hajat, urusan dunia maupun urusan agama, maka hendaklah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika meminta kepada Allah Azza wa Jalla, mintalah dengan cerewet, mintalah berkali-kali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tunjukkan kalau kita memang benar-benar butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan di sini kita mengetahui bahwasanya manusia ini tidak bisa berbuat apa-apa kecuali yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kekuatan. Hakikatnya kekuatan hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, bergantung yang sempurna hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Segala-galanya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan mengimani iman yang seperti ini, maka sempurnalah tauhid kita. Maka termasuklah kita orang-orang yang ridha Allah sebagai Rabb kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masukkan kita di dalamnya dan diberikan kita pahala dan nikmat yang besar oleh Allah Subhanahu wa taala. ومن الرضا بالله ربا أن ترضى بقضائه وقدره بخيره وشره حلوه ومره، وأن تعلم أن اختياره جل وعلا لك خير من اختيارك لنفسك، وأنه هو الذي يعلم ولا تعلم ويقدر ولا تقدر وهو علام الغيوب، وأنه جل وعلا أرحم بك من أمك وأرحم بك من أبيك، فتستشعر رحماته بك على الدوام، تستشعر ألطافه بك، تربيته لك بنعمه الظاهرة والباطنة، تستشعر معيته، تستشعر عونه ونصره وحفظه، تستشعر فاقتك واضطرارك إلى حفظه
وأنه لا غنى لك عنه جل وعلا طرفة عين. تستشعر اضطرارك إلى تحقيق توحيده في عبادته، وتحقيق توحيده في استعانته، وأنه إن لم يحفظك بالتوحيد والإيمان فإنه لا هادي لك إلا هو جل وعلا. تستشعر أنك في غاية الاضطرار لعونه ونصره وفتحه وحفظه وكفايته وتسديده وهدايته. تستشعر هذه المعاني وغيرها، وأنه جل وعلا الذي لا قيام لك إلا به جل وعلا، هو الحي القيوم، هو الحي القيوم، هو الصمد الذي إليه تصمد الخلائق في حوائجها. فهو جل وعلا الذي يحوطك بعنايته وتربيته. فمن استشعر هذه المعاني كما تقدم أقبل على الله في جميع عبادته، وكان حاله مع العبادة من حسن الإقبال وحضور القلب ورجاء ما عند الله، وما عند الله لا حدود له. كان حاله خيرا من حال الغفلة وحال الجهل بالله جل وعلا، وحال غياب هذه المعاني وغيرها مما أثنى الله بها على نفسه في كتابه وعلى لسان رسوله. حاله بعد العلم بها خير من ذلك، وبهذا يجد إن شاء الله حلاوة الإيمان ويجد الراحة في عبادته، كما كان صلوات ربي وسلامه عليه يقول: قم يا بلال فأرحنا بالصلاة، ويقول: وجعل قرة عيني في الصلاة. فالرضا بالله ربا قولا وعملا واعتقادا وتحقيقا بالقلب والقول والعمل خير معين على حسن الصلة بالله وحسن ذكر الله وحسن عبادة الله وحسن شكر الله. Hadirin rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Di antara makna dari ridha Allah sebagai Rabb kita adalah kita harus meridhai qada dan qadar Allah azza wa jalla. Ketetapan yang baik maupun ketetapan yang buruk, yang manis maupun yang pahit. Dan kita wajib mengetahui bahwasanya apa pilihan Allah untuk kita itu lebih baik daripada pilihan kita sendiri. Kenapa? Karena Allah azza wa jalla yang maha tahu, kita tidak tahu. Allah subhanahu wa ta'ala yang mentakdirkan, kita tidak mentakdirkan. Allah azza wa jalla allamul ghuyub, maha mengetahui segala yang gaib. Dan Allah subhanahu wa ta'ala lebih sayang kepada kita dari diri kita sendiri, dari ibu kita, dari bapak kita. Semuanya ini kita rasakan para hadirin rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Ini akan mendorong kita untuk taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita rasakan bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala yang telah mendidik kita dengan seluruh nikmatnya, yang nyata maupun yang tersembunyi. Kita rasakan bahwasanya Allah azza wa jalla membantu kita, yang membela kita, yang memenangkan kita, yang melindungi kita. Dan kita rasakan butuhnya kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala, sangat-sangat butuh kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita tidak pernah tidak butuh kepada Allah meskipun hanya sekejap mata. Kita rasakan bagaimana butuhnya kita kepada mentauhidkan Allah dalam ibadah, meminta pertolongan dan meminta bantuan. Jika Allah subhanahu wa ta'ala tidak menjaga kita dengan tauhidnya dan imannya, tentu bagaimana keadaan kita para hadirin rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Kita rasakan bagaimana pertolongan Allah, penjagaan Allah pada kita, bagaimana Allah meluruskan akidah kita, iman kita, bagaimana Allah tunjuki kita. Dan kita rasakan semua makna-makna yang ini dan yang lainnya. Inilah bentuk kita ridha Allah sebagai
Rabb kita. Dan Allah Subhanahu wa taala, dialah yang mengurus segala urusan kita, urusan-urusan hambanya. Huwal hayyul qayyum, yang maha hidup, yang mengurus urusan hambanya. Dialah as-samad, yang kepadanya seluruh makhluk bergantung. Kepada Allah Subhanahu wa taala bergantung dalam segala hajatnya. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kita segala kebutuhan kita. Rasakan semuanya ini para hadirin. Ketika kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala, ketika kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, hal ini akan menjadikan kita dan mendorong kita benar-benar bisa mewujudkan Allah sebagai Rabb kita dengan hati, Allah sebagai Rabb kita dengan lisan, Allah sebagai Rabb kita dengan anggota badan, sehingga keadaan kita akan lebih baik dengan orang-orang lainnya yang mana tidak dirasakan semua makna-makna yang tadi. Oleh karena itu para hadirin rahmat Allah Subhanahu wa taala, hal itu telah dipuji oleh Allah Azza wa Jalla di dalam kitabnya. Demikian juga melalui hadits Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian orang yang seperti itu dia merasakan ketika beribadah kepada Allah dan dalam segala urusannya dia akan merasakan manisnya iman. Lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa sabda beliau kepada Bilal ibn Rabah? Apa kata beliau? Ya Bilal, bangunlah, arihni bis shalah. Istirahatkan aku dengan salat. Senangkan jiwaku dengan salat. Kemudian juga Nabi SAW bersabda, Allah Subhanahu wa taala jadikan kesenanganku ada pada salat. Maka ridha kepada Allah Azza wa Jalla dengan ucapan, ridha kepada Allah Subhanahu wa taala dengan akidah, ridha kepada Allah Subhanahu wa taala dengan anggota badan. Ini adalah hal yang terbesar untuk membantu kita untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, beribadah dengan sebagus-bagusnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa amma ar-ridha bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula fa huwa an tarda bihi uswatan salawatu rabbi wa salamu alayhi uswatan في كل أمر إلا فيما خصه الله به. ترضى به إماما في كل باب، مطاعا في كل أمر. ترضى به صلى الله عليه وسلم قائدا وحكما لا يسلم التسليم المطلق لبشر إلا له صلى الله عليه وسلم، ولا يطلب الهدى إلا من وحي الله جل وعلا إليه. قوله صلى الله عليه وسلم تشريع، وفعله تشريع، وتقريره تشريع، وتركه مع قيام المقتضي وانتفاء المانع تشريع. لا حجة في قول أحد من البشر إلا في قوله صلى الله عليه وسلم، ولا يتعبد لله إلا بالشريعة المحاة إليه. يصدق في جميع أخباره، ويطاع في جميع أمره ونهيه. أصح الطرق طريقه، وأحسن الهدي هديه صلى الله عليه وسلم. من رغب عن سنته فهو الشقي الطريد، ومن أعرض عن منهاجه فهو المحروم البعيد. تستشعر يا عبد الله أنك في غاية الفاقة والضرورة إلى تحقيق طاعته، إلى تحقيق التأسي به، إلى تحقيق تحكيمه على الوجه الأتم، إلى تحقيق الاستجابة له. فإن الله جل وعلا علق حياتنا على الاستجابة لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم، فقال: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
فالحياتنا يا عبد الله حياتنا في الاستجابة لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم. تستشعر المنة بإرسال الله إليك هذا النبي صلى الله عليه وسلم، أن الله جعلك من أتباعه، جعلك في أمته، فهذا شرف عظيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اصطفاك الله بأن جعلك من أتباعه صلى الله عليه وسلم، وقد خص الله هذا النبي وأمته بخصائص في الدنيا وفي الآخرة لم تنلها أمة من الأمم، وهذا موضوع كبير حري بالإفراد، وهو بيان خصائص هذه الأمة. أنت واحد من هذه الأمة التي خصنا الله جل وعلا بأن نكون منها. نعم. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, adapun ridha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan rasul kita. Bagaimana caranya? Kita harus mengimani dan meridhai bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam suri toladan dan contoh kita dalam segala-galanya, kecuali yang Nabi sallallahu alaihi wasallam diistimewakan, dikhususkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita harus ridha bahwasanya apa yang diperintah oleh beliau wajib kita taati. Kita harus ridha dengan keputusan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita harus benar-benar berserah terhadap keputusan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan berserah secara mutlak, yang mana tidak boleh kepada siapapun kita ridha terhadap keputusannya kecuali keputusan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada tempat kita meminta hidayah kecuali melalui apa yang telah diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ucapan Nabi adalah syariat. Perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah syariat. Ketetapan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah syariat. Apa yang ditinggalkan oleh Nabi saat itu padahal butuh untuk dikerjakan, tapi ternyata Nabi tidak mengerjakannya, ditinggalkan oleh Nabi, itu adalah syariat. Tidak ada hujjah dan alasan dan dalil pada ucapan siapapun kecuali ucapannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan tidak boleh kita beribadah kepada Allah Azza wa Jalla kecuali dengan apa yang disampaikan dan dilaksanakan dan disyariatkan melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Benarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam seluruh berita yang dibawa. Taati seluruh perintah-perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena tidak ada petunjuk yang lebih baik selain dari petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada jalan yang paling lurus selain dari jalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang menolak dan tidak suka terhadap sunnah beliau, cara beliau, dialah orang yang celaka dan diusir kelak hari kiamat dari telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang berpaling dari petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, dialah orang-orang yang sesat, dialah orang-orang yang diharamkan untuk mendapatkan petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Kita harus merasakan bahwasanya tidak ada hukum dan keputusan yang paling tepat kecuali apa yang telah diputuskan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita harus menerima dengan selapang-lapangnya. Karena ingat para hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, kita ridha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi kita, sebagai rasul kita, menuntut kita menerima keputusan beliau dan menjawab panggilan beliau
yang mana apabila kita menjawab panggilan Allah dan menjawab panggilannya Rasul sallallahu alaihi wasallam, itulah dia sebab kehidupan yang agung, sebab kehidupan yang mulia dan sebab kehidupan yang hakiki. Sebagaimana yang Allah Azza wa Jalla sebutkan dalam Al-Qur'an, hai orang-orang beriman, istajibu lillah, kabulkan panggilan Allah, kabulkan panggilan Rasul sallallahu alaihi wasallam apabila kalian diajak kepada sesuatu yang menghidupkan kalian. Kehidupan kita ada pada menjawab panggilan Allah dan menjawab panggilan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasakanlah para hadirin rahmat Allah Azza wa Jalla pemberian Allah kepada kita dengan diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasakan nikmat Allah Azza wa Jalla bahwasanya Allah jadikan kita sebagai pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh ini adalah kemuliaan yang sangat besar. Allah Azza wa Jalla katakan dalam firman-Nya yang artinya, sungguh Allah telah memberikan nikmat bagi orang-orang beriman. Ketika Allah Azza wa Jalla mengutus dari tengah-tengah mereka seorang Rasul dari diri mereka yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah dan al-hadith dan mensucikan mereka dan mengajarkan mereka, maka para hadirin rahmat Allah Subhanahu wa taala, kita harus rasakan bagaimana Allah Azza wa Jalla memberikan nikmat. Allah pilih kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah pilih kita menjadi pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana umat Islam pengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam telah diistimewakan oleh Allah Azza wa Jalla dengan keistimewaan-keistimewaan yang tidak diberikan kepada umat dan nabi-nabi sebelumnya, baik keistimewaan dunia maupun keistimewaan akhirat. Tema mengenai keistimewaan umat Nabi Muhammad SAW ini adalah tema yang sangat besar, layak untuk diberikan satu porsi muhadarah pengajian, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita pengikut dan orang-orang yang setia mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ar-ridha bil Islam dinan fa huwa أن ترضى بهذا الدين سبيلا إلى الله وحجة بينك وبين الله، ترضى به منهاج حياة لك ومصدرا للفصل في جميع القضايا وحلا لجميع المشاكل. الحلال ما أحله الإسلام، والحرام ما حرمه الإسلام، والواجب ما أوجبه الإسلام، والمستحب ما استحبه الإسلام. في أحكامه أي الإسلام الكفاية والرشد، فأحسن الأحكام أحكامه وأصح الأنظمة تشريعاته. لا يصلح الناس ولا يصلح شؤون الناس ولا يصلح للناس إلا هو، إلا الإسلام. لم يقبل الله جل وعلا دينا سواه ولم يرضى غيره، فلا يوصل إلى الله إلا الإسلام، ولا ينجو أحد لم يتدين لله بهذا الدين، كما قال الله جل وعلا: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. تستشعر الغبطة والفرح والسرور والعزة بانتسابك لهذا الدين، تستشعر منة الله حينما سلكك في أهله وجعلك من أتباع نبي هذا الدين. يفدى هذا الدين بكل عزيز، ويستقل الكثير في سبيله. مهما بذلت يا عبد الله في سبيل رفعة هذا الدين وعزه وعلوه ونشر رسالته،
فإنه قليل من حق الله علينا تجاه هذا الدين. نسأل الله أن يغفر لنا تقصيرنا وأن يلهمنا رشدنا. Hadirin rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Poin yang ketiga. Bagaimana kita mewujudkan keredaan Islam sebagai agama bagi kita. Yaitu kita ridha agama Islam adalah jalan untuk sampai kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Karena dia adalah hujjah antara kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Kita ridha dia adalah metode kehidupan kita. Kita ridha Islam adalah sumber untuk memutuskan segala perkara. Menyelesaikan segala kesulitan. Perselisihan. Maka tidak ada yang halal kecuali yang dihalalkan oleh Islam. Tidak ada yang haram kecuali diharamkan oleh Islam. Tidak ada yang wajib kecuali diwajibkan oleh Islam. Tidak ada yang mustahab, yang sunnah kecuali yang dianggap sunnah oleh Islam. Maka oleh karena itu para hadirin rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, hukum Islam mencukupi segala-galanya. Hukum Islam, hukum yang paling lurus. Tidak ada hukum yang terbaik kecuali hukum Islam. Tidak ada aturan yang paling benar kecuali aturan Islam. Manusia tidak akan baik, urusan mereka tidak akan baik kecuali dengan Islam. Yang ngantuk, jangan ngantuk. Kenapa? Ada yang sudah tadah. Ya, baik. Allah subhanahu wa ta'ala tidak menerima agama kecuali agama Islam. Tidak akan ridha kecuali kepada Islam. Tidak ada yang menyampaikan kita kepada Allah kecuali Islam. Tidak akan selamat seorang pun kecuali dia beragama dengan agama Islam. Allah Azza wa Jalla berfirman yang artinya, barang siapa yang mencari selain Islam sebagai agama baginya, maka Allah Azza wa Jalla tidak akan menerimanya dan dia di akhirat termasuk orang-orang yang rugi. Kita rasakan para hadirin rahmat Allah Azza wa Jalla kesenangan, kegembiraan. Yang mana kita ini termasuk orang-orang Islam yang mengikuti Nabiul Islam. Kita rasakan bahwasanya Allah Azza wa Jalla jadikan kita orang-orang Islam dan menjadi pengikut Nabi-Nabi Islam, menjadi pengikut Nabiul Islam. Yang mana apapun berhak untuk kita sumbangkan kepada Islam. Apa yang kita sumbangkan dari perkara-perkara besar, anggap dia kecil. Kenapa para hadirin rahmat Allah subhanahu wa ta'ala? Karena apapun yang kita sumbangkan, apapun yang kita korbankan guna membela Islam, menyebarkan Islam, dibandingkan apa yang Allah berikan kepada kita, tidak ada apa-apanya. Tidak ada apa-apanya. Yang mana Allah Azza wa Jalla pilih kita menjadi orang Islam, dan kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla jadikan kita termasuk orang-orang yang Islam yang hakiki. Nah, فإن سألت يا عبد الله عن هذا الإسلام الذي عليك أن ترضى به ولا سعادة لك إلا بالرضا به، فهو إسلام محمد صلى الله عليه وسلم. الإسلام الذي أنزل الله فيه قوله اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، هو إسلام محمد صلى الله عليه وسلم وخلفائه الراشدين، الذي أمرنا صلى الله عليه وسلم بالتمسك به يوم أن أخبرنا بوقوع الاختلاف. قال فإنه من يعش منكم بعدي
فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور. هذا الإسلام الذي عليك أن ترضى به يا عبد الله، هذا الإسلام الذي خصنا الله به، هذا الإسلام الذي ستسأل عنه في قبرك، هذا الإسلام الذي يصح أن يسمى إسلام. فلا يوجد إسلام يوصل إلى الله إلا إسلام محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. فليس لأهل الشرق الأوسط إسلام، ولأهل أندونيسيا إسلام، ولأهل المغرب إسلام، لا يوجد هذا. إن أردت الإسلام الذي هو دين الله فهو دين واحد، وهو إسلام واحد. لا يوجد للمسلم دين خير من دين محمد صلى الله عليه وسلم. قال: أما إني أخشاكم لله وأتقاكم له. كيف لمسلم يدعي حب رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقول إن إسلامي أرحم من إسلام محمد صلى الله عليه وسلم؟ كيف لمسلم أن يقول هذا؟ كيف لمسلم أن يقول إن إسلامي أكثر تسامحا من إسلام محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم؟ أكمل حال وأكمل وصف وأكمل منهاج هو المنهاج الذي كان عليه محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه. احذروا يا عباد الله ممن يسعى لأن يميتكم على غير الإسلام الذي أراده الله لكم ومنكم. الإسلام هو الإسلام. من ظن أنه يملك صفة للإسلام لم يعرفها رسول الله صلى الله عليه وسلم فحري به أن يقال فيه: فمن رغب عن سنتي فليس مني. حري به أن يكون من الذين غيروا وبدلوا بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم ويذادون والعياذ بالله عن حوضه، فيقول: إنهم مني إنهم مني، فيقال له: إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك، فيقول: سحقا سحقا لمن غير بعدي. الكمال والخلق والرحمة والخير والسعادة وذهاب المشاكل كلها في لزوم إسلام محمد صلى الله عليه وسلم. هذا هو طريق السعادة، وهذا هو طريق النجاة وطريق الخير للمسلمين جميعا. علم أعداء الإسلام أن القوة في هذا الدين، دين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وأن العزة لأهله فيه، فاجتهدوا في صرف المسلمين عن دينهم الذي أكرمهم الله به بشعارات كاذبة جوفاء، يأتون بطقوس بدعية ومظاهر جوفاء ويلبسونها ثوبا رقيقا من الوطنية والقومية ليصرفوا الناس عن دينهم، لتروج هذه الدعاوى على الناس. وهذا إرضاء للذين كفروا للمغضوب عليهم الضالين، لأن هذه الدعوات لا تؤدي التوحيد حقه، ولا تؤدي الولاء والبراء حقه، ولا تؤدي السنة حقها، بل تحارب السنة وتنشر البدعة وتتطلب رضا المغضوب عليهم الضالين. فلا خير فيها، لا خير فيها. كل من يريد يعتز بغير النسبة المحمدية، بغير النسبة لله ولرسوله وإلى دينه الحق، فحري به أن يسلب هذه النعمة التي أكرمه الله جل وعلا بها.
لما قسم عليه الصلاة والسلام غنائم حنين وما أعطى الأنصار شيئا، وكانت غنائم كثيرة، فوجدوا في أنفسهم، فجمعهم صلى الله عليه وسلم وقال: يا معشر الأنصار، ألم أجدكم ضلالا فهداكم الله بي؟ ألم أجدكم متفرقين فألفكم الله بي؟ ألم أجدكم عالة أي فقراء فأغناكم الله بي؟ فبكوا رضي الله عنهم وقالوا: الله ورسوله أمن، أي أكثر منة علينا مما بذلنا. فهذا الكلام حري بنا أن يقال لكل واحد منا، أن يقال لأهل إندونيسيا، وأن يقال لأهل الأردن ولأهل الشرق الأوسط أو غير الأوسط، وهذا اسم ليس اسما شرعيا أصلا. على أي حال، كل مسلم حري به أن يذكر هذا. ألم تكن ضالا فهداك الله برسول الله صلى الله عليه وسلم، وكنتم متفرقين فألفكم الله برسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم يأتي من ينادي بإسلام غير إسلام محمد بن عبد الله، إسلام ممزوج بعادات الوثنيين وبدع الطرقيين وإرضاء المغضوب عليهم والضالين. هذا الإسلام الذي ستوفق للإجابة عنه في قبرك، أم سيقول هؤلاء ها لا ندري، سمعنا الناس يقولون شيئا فقلنا؟ إن أردت يا عبد الله أن توفق للسؤال في قبرك الذي ستدخل فيه وحدك، فأعد لهذا السؤال جوابا، أعد لهذه الأسئلة أجوبة صحيحة، فإن نجاتك منوطة بها، والله المستعان. Hadirin rahmati Allah Azza wa Jalla, apabila engkau ditanya tentang Islam, yang mana Islam yang wajib kita ridhai, yang dengan Islam itu kita mendapatkan kebahagiaan, yang tidak ada kebahagiaan kecuali pada Islam, yaitu dialah Islamnya Nabi Muhammad SAW. Islam yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla dalam firman-Nya, Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Pada hari ini aku telah sempurnakan bagi kalian agama kalian, dan aku lengkapkan pula nikmatku atas kalian, dan aku ridha Islam sebagai agama bagi kalian. Dialah Islamnya Nabi Muhammad SAW, Islamnya khalifah beliau yang lurus dan terpimpin, yang kita diperintah oleh Nabi SAW untuk berpegang teguh dengannya. Di saat apa yang telah diberitakan akan terjadi perselisihan, sebagaimana dalam hadits Nabi SAW, yang artinya sesungguhnya siapa yang hidup di antara kalian sepeninggalku, maka akan melihat banyak perselisihan dan perbedaan. Maka hendaklah kalian berpegang teguh dengan sunnahku dan sunnah khulafa ar-rasyidin. Pegang teguh dia, dan gigitlah dengan gigi geraham kalian, dan waspadailah perkara-perkara baru dalam agama. Karena seluruh perkara-perkara baru dalam agama adalah bid'ah, dan setiap bid'ah itu adalah sesat. Inilah Islam yang wajib kita ridhai. Islam yang Allah Azza wa Jalla istimewakan kita dengannya. Islam yang akan ditanya oleh Allah Azza wa Jalla dalam kubur. Yang mana tidak ada Islam yang bisa menyampaikan kita kepada Allah kecuali dengan Islamnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan Islam Timur Tengah, bukan Islam Indonesia, bukan Islam Maroko. Tidak. Maka apabila kita inginkan Islam, agama Allah Azza wa Jalla, ialah satu. Hanya satu agama Islam. Yang tidak ada agama yang terbaik kecuali agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda tentangnya, sesungguhnya akulah
orang yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita katakan para hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, Islam yang diridhai oleh Allah Azza wa Jalla tidak ada lain selain dari Islamnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana mungkin seorang muslim mengatakan Islam kita ini lebih toleran dibandingkan Islam Nabi Muhammad SAW? Tidak ada Islam yang lebih indah. Tidak ada manhaj yang paling bagus selain dari Islam dan manhaj Nabi SAW dan para sahabatnya. Maka waspadailah orang-orang yang ingin dan berusaha mematikan kalian bukan di atas Islamnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islam Nabi Muhammad ya tetaplah itu Islam para hadirin rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka barang siapa yang berprasangka Islamnya lebih bagus dari Islamnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lebih toleran dari Islamnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inilah dia orang-orang yang layak dikatakan orang-orang dalam hadits Nabi sallallahu alaihi wasallam, man raghiba an sunnati falaysa minni. Barang siapa yang tidak suka terhadap caraku, Islamku, maka dia bukan termasuk golonganku. Dan inilah dia orang-orang yang termasuk dalam hadits Nabi sallallahu alaihi wasallam yang akan diusir kelak pada hari kiamat dari telaganya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang mana di saat itu Nabi alaihi salatu wasallam mengatakan, umatku, umatku. Apa dijawab oleh Allah Azza wa Jalla? Ya Muhammad, engkau tidak mengetahui apa yang mereka ada-adakan sepeninggalmu. Maka di sanalah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, suhqan, suhqan, silakan menjauh orang-orang yang merubah sepeninggalku. Kesempurnaan, kasih sayang kepada makhluk, akhlak yang sempurna, yang menghilangkan berbagai problematika, masalah. Dialah Islamnya Nabi Muhammad SAW. Dialah jalan keselamatan dan jalan kebaikan bagi seluruh kaum muslimin. Dialah hukum yang paling adil. Dan tidak ada hukum yang paling adil selain dari hukum Islam yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Kekuatan yang hakiki ada pada Islamnya Nabi Muhammad SAW, dan kejayaan yang hakiki ada pada yang menginginkan kejayaan adalah dengan kejayaan yang ada pada agama Nabi Muhammad SAW. Maka apa-apa yang dilakukan oleh sebagian orang sekarang ini ingin memalingkan kaum muslimin dari Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, dinampakkan dengan bentuk-bentuk yang indah, dengan mendatangkan berbagai macam ritual-ritual bid'ah yang penuh dengan campuran kesyirikan, diberikan pakaian-pakaian yang bagus, ya, dan yang lainnya. Ini semuanya untuk mengumbar apa yang diinginkan oleh orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani yang terdapat dalam firman Allah Subhanahu wa taala, ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Maka kita katakan para hadirin rahmatullah azza wa jalla, apa yang digembar-gemborkan oleh sebagian orang tentang Islam, ya, yang ada sekarang ini akan menjauhkan seorang dari tauhidullah Subhanahu wa taala, akan menjauhkan orang dari al-wala dan al-bara, akan menjauhkan orang dari sunnah, dan akan menyebarkan berbagai macam perkara bid'ah. Mereka tidak menginginkan apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat, ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam membagi harta rampasan di perang Hunain dengan harta rampasan begitu banyak, ternyata apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak memberikan kaum Ansar sedikit pun. Terbetik di hati kaum Ansar, kenapa kita tidak dapat? Lalu apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi kumpulkan mereka, wahai Ansar, bukankah dulu aku temukan kalian sesat? Maka Allah Subhanahu wa taala berikan kalian hidayah dengan sebab aku. Bukankah dahulu aku temui kalian itu berpecah belah, kemudian Allah Subhanahu wa taala satukan kalian dengan sebab aku. Bukankah kalian dulu dalam keadaan fakir, maka Allah Subhanahu wa taala kayakan kalian dengan sebab aku. Maka di sanalah para sahabat mengatakan, kami ridha
Allah sebagai Rabb kami, kemudian Nabi Muhammad SAW sebagai Rasul kami. Sampai para sahabat Nabi SAW menangis. Maka oleh karena itu para hadirin rahmat Allah Subhanahu wa taala, tidak bisa kita akan mengatakan Islam Nusantara, Indonesia, atau Islam Timur Tengah, atau Yordania. Islam itu satu. Dan ini layak kita ingatkan seluruh kaum muslimin. Bukankah dulu kita dalam kesesatan lalu Allah Azza wa Jalla berikan kita hidayah dengan Islamnya Nabi Muhammad SAW? Bukankah dulu kita berpecah belah kemudian Allah Subhanahu wa taala satukan kita dengan agamanya Nabi Muhammad SAW? Kemudian datang orang sekarang katanya membawa ajaran Islam yang dicampur dengan syirik, dicampur dengan bid'ah. Ini hakikatnya mereka mencari keredaannya orang-orang Yahudi, mencari keredaannya orang-orang Nasrani. Ingat para hadirin rahmatullah azza wa jalla, orang-orang yang seperti ini kira-kira apa jawabannya dalam kubur? Kalau ditanya man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, masa jawabnya Islam Nusantara? Ya. Maka tidak mungkin akan bisa menjawab. Mereka akan mengatakan, aku tidak tahu dengar orang mengatakan demikian. Maka oleh karena itu para jemaah dan Allah Azza wa Jalla, siapa yang ingin diberikan taufik menjawab dengan benar, lancar di dalam kuburnya, maka persiapkan jawabannya. Karena di sanalah keselamatan kita. Dan bergantung keselamatan kita pada yang tiga tadi. Raditu billahi rabba, wabil islami dina, wabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. وإن حقيقة من يلتفت عن هذا الدين ويتطلب غيره منهاجا وغير النسبة إليه نسبة، فإن عليه يصدق قول ذلك الصحابي: نحن قوم عزنا الله بالإسلام، فمهما ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله. فهذا هو الإسلام، معالمه بينة لا تخفى. الإسلام الذي أراده الله وأثنى على أهله لا تخفى حقائقه ولا معالمه. وكل أمر جديد أو أمر متوارث عند قوم من الناس فهو مقبول إذا كان موافقا للإسلام، فإن كان مخالفا للإسلام فليس من الإسلام ولا يجوز لمسلم أن يتمسك به بعد ذلك، فضلا عن أن ينسبه للإسلام. فموروثات الشعوب وعاداتهم توزن في ميزان الإسلام، وكل شيء يوزن بهذا الميزان. فإن كان موافقا للإسلام فحي هلا به، ويؤخذ من الإسلام وينسب للإسلام وهو في الإسلام أصلا. وإن كان مخالفا للإسلام فليس من الإسلام في شيء. يقول سفيان بن عيينة رحمه الله ورضي عنه: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الميزان الأكبر، فعليه تعرض الأشياء. كل شيء يعرض على رسول الله ومنهاجه صلى الله عليه وسلم. قال: على خلقه وعلى سيرته وهديه، فما وافقها فهو حق وما خالفها فهو باطل. الضابط معروف والقاعدة معروفة والمنهاج معروف لا يخفى بفضل الله جل وعلا. أما البدعة فهي بدعة، والشرك شرك، والعادة التي لا تخالف الدين ولا فيها تشبه بالكفار من اليهود والنصارى والهندوس والوثنيين والبوذيين، فهذه عادة لا يتعبد لله بها ولا إشكال فيها. أما إن كان فيها تشبه بهؤلاء فالإسلام منها بريء، ولا يجوز أن تنسب للإسلام، ولا يجوز للمسلم أن يتلبس بشيء من ذلك.
وختام القول يا عباد الله أن نتذكر أن هذا الدين، أن هذا الإسلام هو رأس مالنا، هو رأس مالنا، والذكي لا يفرط برأس ماله. هذا رأس مالك، هذا العلم الذي يدخل معك في قبرك، هذا الذي ستسأل عنه، وهو أمانة في أعناقنا، أمانة في أعناقنا، فلنتق الله فيه ولنصدق ربنا في شكر هذه النعمة، فإن الله حذر أقواما تولوا فقال وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يغفر لنا تقصيرنا وإسرافنا في أمرنا، وأن يثبتنا على الإسلام والسنة حتى نلقاه، وأن يتوفانا وهو راض عنا، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala. Poin terakhir dari apa yang disampaikan oleh Syekh Hafizahullah taala. Barang siapa yang berpaling dari agama Islam Nabi Muhammad SAW dan mencari yang lain dan menyandarkan diri kepada yang lain, maka amat tepat baginya apa yang telah diucapkan oleh sahabat yang mulia. Kita ini kaum dimenangkan oleh Allah dengan Islam. Kalau kita mencari kejayaan dan kemenangan bukan pada Islam, Allah akan hinakan kita para hadirin. Rambu-rambu Islam, ajaran-ajaran Islam jelas, nyata, tidak tersembunyi. Islam yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu nyata. Ajaran-ajarannya, aturan-aturannya tidak tersembunyi hakikatnya. Maka semua yang baru atau warisan nenek moyang yang ada di tengah-tengah manusia, kita katakan bisa diterima apabila sesuai dengan Islam. Tapi apabila menyelisih Islam, Islam berlepas diri darinya, dan tidak boleh kita berpegang teguh dengannya, apalagi dikatakan dia bagian dari ajaran Islam. Maka adat istiadat, warisan nenek moyang, harus ditimbang dengan timbangan Islam. Apabila sesuai dengan ajaran Islam, Islam sumbernya, bukan adat itu sumbernya. Tetapi apabila menyelisih Islam, maka kita katakan Islam berlepas diri darinya dan tidak bisa dikatakan itu bagian dari Islam. Sufyan bin Uyainah rahimahullah ta'ala telah berkata, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dialah neraca terbesar, takaran terbesar. Kepada beliau ditimbang segala-galanya, ditakar segala-galanya. Akhlak, takar dengan akhlaknya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Perangai siapapun, takar dengan perangainya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Petunjuk siapapun, takar dengan petunjuknya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila sesuai akhlak manusia siapapun dengan akhlak Rasul, kemudian perangai siapapun sesuai dengan perangainya Rasul, petunjuk siapapun sesuai dengan petunjuk Rasul, maka itu benar. Tapi kalau menyelisihi maka batil. Oleh karena itu para hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, agama ini jelas. Agama ini terang benderang. Adapun bidah, ya tetap bidah. Ya syirik tetap syirik. Adat istiadat tetap adat istiadat. Selama adat istiadat itu tidak menyerupai orang kafir, Hindu, Buddha dan yang lainnya, kita katakan tetap dia menjadi adat istiadat. Tidak bisa kita jadikan dia sebagai alat untuk beribadah kepada Allah Azza wa Jalla. Dan tidak ada masalah, dia adat, kebiasaan. Adapun ada adat istiadat menyerupai orang-orang kafir, Islam berlepas diri darinya dan tidak bisa disandarkan kepada Islam. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, kita mesti ingat di penghujung pertemuan ini, Islam itu modal kita.
modal utama kita. Dan kita wajib ingatkan bahwasanya jangan dimain-mainkan modal kita ini. Jangan diremehkan. Karena modal ini akan dipertanyakan di dalam kubur kita. Maka mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang ridho Allah sebagai Rabb kita, Islam sebagai agama kita, dan Nabi Muhammad SAW sebagai Rasul kita. Akhirnya beliau berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan beliau menyebutkan satu ayat yang artinya, jikalau kalian berpaling, Allah akan gantikan kalian dengan kaum yang lain. Yang mana kaum yang akan datang itu tidak sama dengan kalian. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memaafkan kekurangan kita dan kesalahan kita. Dan Allah Subhanahu Wa Taala wafatkan kita di atas Islam, dalam keadaan Allah Subhanahu Wa Taala meridhai kita. Demikian para hadirin rahmatullah azza wa jalla, apa yang disampaikan oleh guru kita Fadilatul Syekh Abdurrahman bin Muhammad ibn Musa al-Nasr hafizahullah taala pada kajian yang pertama di kesempatan malam ini. Karena besok malam insyaallah di Markaz As-Sunnah di Masjid Al-Fauzan Lombok Timur. Kemudian hari Rabu sore insyaallah beliau akan tabligh akbar di Sembalun. Ya. Kemudian malam Sabtu depan beliau juga akan tabligh akbar di Masjid Jami' Abi Hurairah. Maka kita harap para hadirin semangat terus. Ya, jangan lemas-lemas. Dan insya Allah akan nyambung terus ini. Jadi kalau antum absen sekali, ya gagal paham nanti. Ayo. Emang Syekh. Dan beliau akan menyampaikan insya Allah keindahan Islam dan hakikat Islam. Saya kira demikian. Mohon maaf, saya sebagai penerjemah ada yang kurang dan lebihnya. Sallallahu wasallam barak ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Donasi dakwah Yufid. Yuk berikan amal jariah terbaik Anda untuk dakwah dan pendidikan Islam.